Mālō hoʻo ʻofa. Ke ke hoko ʻEiki ko e Kapiteni ʻo e ʻEiki. Ke ke fai folau ʻi he moʻui Sīsū ke ke tokoni. Ko e ʻEiki ko e Kapiteni ʻo e Kalisitiane ʻoua ʻe nofonofo. Ka kuo hākeakiʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ne fakalāngilangiʻi ai hotau ʻEiki. 88. Hotau ʻOtua. Ka kuo hākeakiʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ne fakalāngilangiʻi ai hotau ʻEiki. ia. ʻA e potu Sāpate ni kuo tuʻutuʻuni maʻamautolu ke mau maʻu ʻa e faingamālie ʻEiki, fakatangataʻa ʻa e vahefonua, ʻi he ikuna ʻo e lahi, ko e ngāue lahi kuo mau siʻi sio ki ai. Mau ʻilo ko koe naʻa ke fai e meʻa kotoa pē. Mau ngata ngāue ai homau kotoa, mālō ʻaupito ke fakalaumālie pē houʻeiki. Mau fakafetaʻi ko e lavelave ʻa e siasi, he tāpuaki mei he fale homau hau. Mei he laumālie ʻo e pea e tama Pilinisi Kalauni, pea ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ʻo siʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manuʻataʻaonga, kae ʻumaʻā kotoa pē, fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito mau pea kātoa, kae ʻumaʻā ʻa e tāpule. ʻE muka mau fiefia, ko e kei fakalaumālie ʻo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. ʻOfa ʻe ʻEiki, mālō pē hono fale, laumālie pē ʻa e tapa. Tāpule mālōlō, mālō pē tāpule. ʻE Papasa, ʻe tāpule ʻo e feohiʻanga, mālō, mālō loto mo siʻi fānau paea, mālō pē tāpule siʻi kau vāhenga. Mālō pē tāpule pea mālō, mālō pē ʻi he kau faifekau mo e Kuini, Kuini mo e lakanga ʻi he vahefonua ni. Mālō e foaki ivi, mālō e tāpuaki pē siʻi kau faifekau ʻa e fonua. ʻA e sekelitali, kae ʻumaʻā e tokoni, kae pehē ki he Taufaʻanga kae ʻumaʻā ʻa e tokoni naʻa tō ki ʻōfisi. Mālō e tāpuaki lelei ʻa e talēkita, kae pehē kau ʻinisipēkita, kae ʻumaʻā e ngaahi fale ʻo e kau setuata. Mau fakafetaʻi, mau hao, fai he ʻOtua, māfimafi, mālō ʻaupito ʻoku tāpuaki lelei ʻa siʻi kau fineʻeiki. Tuʻi Kaupule, kae ʻumaʻā honau ngaahi fale, mālō mai siʻi kau fineʻeiki hono kotoa. Nau lava mai he ngaahi siasi ki he vahefonua ke fakakakato ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, tala ki he lamina ʻa e matavai kuo mau lave ai ʻo pau e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō ʻaupito ʻoku tāpuaki lelei pē ʻa e talasi mālōlō. ʻE toko siʻi kau mātuʻa ngaahi kolo, mālō ʻaupito ʻoku tāpuaki lelei kau setuata ngaahi kolo. Kae pehē ki he ngaahi fale ʻa e kau hiva, mālō, mālō kau malanga, mālō kau akonofo. Mālō ʻaupito, mālō kau leʻo molu, mālō Hosaiane Sola, ʻa e vūlangi mo e mau fānau, pea ʻoku fiefia ke fai e viki mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō, mālō e kaungā ngāue mei he kaungā ʻapi. ʻIka Pote, kae ʻumaʻā ʻa Uelingatoni, pea mei he Hina, Hina, Hina Saute. Mālō e tāpuaki lelei pē ʻa e Palēmia, kae ʻumaʻā e Kōvana Seniale, Houʻeiki Minisitā ʻo e Puleʻanga. Ko ʻenau ngaahi tokoni kuo lave ai ʻo kai masiva. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō ʻaupito e fakalao e ʻafio lelei homau hau he ʻOtu Tonga. ʻA ʻEna ʻAfifio ʻa e Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō e laumālie houʻeiki fale ʻalo, mālō e laumālie pē ʻa e Tama Tuʻi Pelehake, kae ʻumaʻā houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Mālō e tāpuaki lelei Tama Palēmia, houʻeiki Minisitā Puleʻanga. Mālō e tāpuaki lelei ʻEiki Palesiteni, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ui pea ke fili fatongia mo e lakanga ki he ʻAfiona. Mālō e tāpuaki lelei pē ʻa e talēkita pule. Mālō ʻaupito e ikuna lahi kuo fai. Siua kae ʻumaʻā e fatongia naʻe ʻiate ia, mau fakafetaʻi, mālō e tokoni. Mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e sekelitali, kae ʻumaʻā e pule ʻo Tonga ʻEiki. Pea pehē ki he kau pule ʻo e ngaahi vahefonua, fakafetaʻi homau loto ʻi he ʻoku lelei ke fai ʻaki e fakafetaʻi mo e fakamāvae. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni ke mau felōngoaki ai he fonua ni pea mo hono ngaahi fatongia mo e kavenga. Mālō pē Taniela Nautolu Vavā, mālō pē Viliami Nautolu Haʻapai Hahake, Tukia Nautolu Haʻapai ʻUlunga, Sione kae ʻumaʻā Ngoniua, kae mālō pē mo Matana mo e Funga Fonua. Mālō pē kāinga ki ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā Hauaiʻi, kae ʻumaʻā ʻAmelika, fakafetaʻi kae ngalo kiate kimautolu e ngaahi tokoni pea mo e poupou naʻa nau fai ki he tuʻutuʻuni mo e ʻafeitaulalo ʻa e ʻOtua. ʻOku mau ʻi heni koeʻuhi ko e fatongia ʻi he Sāpate tuʻutuʻuni ko eni, ko ʻemau fakatotali ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona koeʻuhi ke ʻoua leva ke hoko mai Sīsū ko e ʻAlo pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tohi ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ko e 21 ʻo e vahe. ʻOku longolongo ʻaupito e vahe ko eni, te u pehē ke lau mei he 6 ʻo e veesi ki he 10. ʻĪsaia vahe 21, veesi 6 ki he 10. ʻOku pehē ʻe he folofola: He kuo pehē ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au, ʻAlu, fakanofo ha tangata leʻo ke ne fakahā ʻa ia ʻoku ne mamata ki ai. Pea naʻa ne mamata ki he saliote ʻo e ongo tangata heka hoosi. Ko e saliote ʻo e ngaahi ʻasi pea mo e saliote mo e fanga kāmeli. Pea naʻa ne fanongo ʻi he tokanga lahi. Pea naʻa ne kalanga ʻo hangē ko ha laione. Ko hoku ʻEiki, ʻoku ou tuʻu maʻu ai pē ʻi he fale leʻo ʻi he ʻaho, pea ʻoku ou nofo ʻi hoku potu leʻo ʻi he ngaahi pō kotoa. Pea vakai, ʻoku haʻu ʻa e saliote mo e kau tangata, mo e ongo tangata heka hoosi. Pea naʻa ne lea ʻo pehē mai, Kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga. He kuo ne laiki ki he kelekele ʻa e fakatātā kotoa pē ʻo hono ngaahi ʻotua ʻoku tongi. ʻOiauē, ʻa e meʻa kuo haha, pea mo e uite ʻo hoku hahaʻanga, ko ia kuo fanongo mei ai Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko ia kuo fakahā kiate koe. Tau ngata mei ai. Tau fakavale so. Tohi Ngāue ʻuluaki vahe, ʻuluaki ki hono fā, ʻa ia ʻoku pehē. Tiofilusi, fuofua tohi naʻa ku fai ko e fakahā ʻo e meʻa kotoa pē naʻe kamata fai mo akoʻaki ʻe Sīsū, aʻu ki he ʻaho naʻe ʻave ai ia ki ʻolunga hili ʻene tuku ʻa e ngaahi fekau ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he kau ʻaposetolo naʻa ne fili. ʻA kinautolu naʻa ne fakahā ia ki ai kuo moʻui, ʻi he hili ʻene mate ʻi he ngaahi fakamoʻoni ʻilongofua pea lahi. Pea naʻa nau kamata kiate ia he ʻaho ʻe 40, pea lea ia ki he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia naʻa ne fekau ia kinautolu, ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻe pehē ai ʻe ia, Kuo mou fanongo ai kiate au. Ko e 575. Kilomita ngofua. 575 mita ngofua. Sīsū ʻoku hangē ha haingite, tali ki he ʻAfiona, Holi Laumālie. 575 mita ngofua, tautoʻe hiva. Sīsū ʻoku hangē ko ha haingite, tali ki he ʻAfiona, Holi Laumālie. ʻi he ua ʻo e lēsoni. Ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻuluaki ʻo e vahe, 4 ʻo e veesi. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia, pea ne fekau kiate kinautolu ke ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia kuo mou fanongo ai ʻiate au. Ko e veesi taukei ʻaupito e veesi ni. ʻE fakamanatu pē, ʻe teʻeki fai haʻatau poupou, fakamālō lahi ki he ʻapi taulalo ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni. ʻE tau hā ʻoku ʻikai ʻi ai e fetoʻoaki he ʻata ʻo hono tokaimaʻananga. ʻE tau lave ʻi he pongipongi. Ka ko ia ʻi hoku ngataʻanga, ʻe taukei ko ē ki he Sāpate tatali. Ka ko ia te tau nofonofo pē ai. ʻIa, ka ko ia mo houʻeiki, ʻo pehē ki haʻa matāpule, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻi Tapā, ʻo pehē ki he puke feohiʻanga, nota, ʻa e ʻomai siʻi kau pule mo e poupou, ʻo pehē ki he kau vāhenga, Melenoa, ʻa e ʻomai tau kolo, sekelitali, ʻo pehē kiate kimoutolu, ngaahi vāhenga ʻo ʻOkalani, ʻi hoʻomou ongosia mai ki he pongipongi ni ko e fakahohaʻa atu ke mou lava mai ke tau ʻi lava siʻi pē ki he ʻaho ni, Sāpate tatali. Ko e mahuʻinga taha pē ia ko e tau fakamālō he pō hiva. ʻE naʻa ku tomuʻa lea ki he sekelitali. Vakaiʻi pe ko e kau hiva ʻe fiha ʻe lava mai. Pea fakapapauʻi mai ko e kau hiva pē fitu. Ko ia, ʻoku tau toe ʻi heni pē. Kapau naʻe ofiofi hake ki he 22, naʻa tau ʻi he holo. Ko ia ʻoku pehē, mālō e lava mai. Kau hiva ko eni ʻe fitu. Pe ko e siasi pē ia ʻe fitu. ʻOku fakakakato mai e kau vāhenga ʻo e ngaahi kolo. Pea pehē ki he kau fineʻeiki, kau sētuata, mālō ʻaupito, ʻaupito. ʻA e ngāue lahi. ʻE taha sipa atu pē au, pea u hifo au kae hoko atu ʻetau pō. Ko e kiʻi veesi poupou. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia pea ne fekau kiate kinautolu, ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia kuo mou fanongo ai ʻiate au. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻoua leva te ke mavahe kiʻi meʻa siʻi hifo. Te u ʻoange ki taimi, ko e ʻuhinga ki ai, ko e kiʻi kātaki. ʻOmi ha faingamālie. ʻOku fekau ʻe Sīsū ke ke toe kiʻi kātaki, kiʻi tatali hifo. Pea ko e ʻuhinga ki ai, ko e kātaki ko ē ʻoku lahi, ʻoku ʻinasi ia he lelei ʻoku lahi. ʻOku talanoa ʻa e ʻuluaki lēsoni ia, ʻia ʻĪsaia 21. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, talaange ʻe he ʻOtua, ʻalu ʻo fokotuʻu ha tangata leʻo ki he ke ne mahinoʻi e meʻa mo e fakatātā ʻoku sio ki ai. Pea ko e ngaahi feituʻu Palesitaine, ko e meʻa ki ai, kapau te ke tokaʻi ʻa ʻAisea 40. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa ʻo e vaʻe ʻo kinautolu kuo nau hanga ʻo ʻomai ʻa e ongoongolelei. ʻA ia ko e sio ʻa e kau tangata leʻo, kuo movete mai ʻa Pāpilone pea kuo haʻu e kau tala ongoongo meʻa lelei, pea pehē leva ʻe he folofola, meʻa hake ki he moʻunga. Pea ʻo mavahe, ka ke lea ʻi he fai fakamoʻui lahi ʻa e ʻOtua. Ka ko ia, ʻa e sīpinga ʻo e fakakaukau ʻia ʻAisea vahe 21. ʻAlu hake ki he fale leʻo. ʻO kano, pō mo e ʻaho. ʻOua naʻa puli pe taʻemahino meʻa te u fakahā atu kiate koe. Koeʻuhi ke tala ʻe ʻIselaela. ʻA ia ko e taimi eni ʻo e kei nofo pōpula, ongosia, faingataʻaʻia. Kuo sio leva e tangata leʻo tuʻu, ʻoku lele mai e ngaahi saliote mo e ngaahi monumanu, ʻoku ʻi ai e tangata ʻe ua. Kuo nau hangatonu mai, pea kaila leva e siana leʻo. Sihova, ko e hā? Kuo na lele mai pē ʻo kaila. Kuo holo ʻa Pāpilone. Kuo holo ʻa Pāpilone. Pea mo hono ngaahi tama. ʻUluaki, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohinoʻi hono kakai ongosia, ko Mītia mo Pēsia, ʻi he taimi ʻo Nepukanesa mo Kingi Pelesasa. Ko e ongo tangata eni ʻoku na hanga ʻo tuku hifo ʻa Nepukanesa, Pāpilone. ʻUluaki ko e tuku hifo hono ngaahi fili mo e mālohi ʻo e ua, ʻoku lelei ʻamanaki e kau pōpula mo e ongosia. Lolotonga e konifelenisi, ʻasi mai e talanoa kehe. Naʻe ʻi ai ha pōpula ʻi ha pōpula naʻe ʻikai ke nau makete. Fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou fakatatali fiemaʻu ʻi Lepasi. Pea ʻi hoʻo tatali ʻo hangē ko e lea ko eni ʻa ʻAisea. Naʻa ku tuʻu ʻi ho fale leʻo, pō mo e ʻaho, taimi kotoa pē, ʻaki e tokanga tāpataha, pea u sio leva ki he fekau ʻoku ʻomai. ʻO ne manavahē. Ke u tuku hifo ʻa ia ʻoku tau teki ʻa ia. Ko e anga e sio ʻa e ʻuluaki lēsoni. Ko e ua e lēsoni, ʻoku talaange ʻe Sīsū ʻa e ngaahi koloa ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ʻave kinautolu ki he moʻunga ʻŌlive mo talatalanoa pea mo hiki pē nima ki ʻolunga, tāpuaki kinautolu ʻi he tangata ʻo tatali ʻi Selusalema. Ko e talanoa ko ia, naʻa nau hake ki ʻolunga. Ko e feituʻu ke nau sio ai ki he holo ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke malava ʻe he kau palōfita ʻo fakamaʻopoʻopo ʻenau sio. Ko ia. Lolotonga e sio ʻa e palōfita ʻe taha. Ko e tama ʻa e fefine ʻIsaia vahe 7. Ko e ʻamanakiʻanga ia ko ʻImanuela, ʻa Sīsū ʻiate kitautolu. Ka pehē ʻe Sione, kuo hoko e folofola ʻo kakano. Kae sio ʻa Luke, kuo ʻaloʻi e ʻana mo e ʻaiʻanga kai ʻo e ʻano, e fakamoʻui ʻo māmani. ʻIkai ke lava ʻe ha foʻi tokotaha ʻo fakamaʻa ʻa e lahi mo e hulu ʻo Sīsū. ʻIa ʻAisea vahe 6, ko e fakafonu ʻo Selusalema ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. Ka ʻia Sione vahe 12, ko e nāunau ʻo e ʻOtua heʻene hāʻele fakatuʻi, naʻe hāʻele ia he ʻasi. Pea fekau ʻe Sīsū, mou tatali ʻi Selusalema. He ʻe ʻi ai e meʻa lahi. Ko e meʻa fakaofo, ka ʻoku tau ʻi ai he ʻaho. Ko e meʻa fakaofo ai, he fakahā heni ʻa e taloni faiveesi ʻa e ʻOtua. ʻIa Sione vahe 14, 14, 14, 14, ʻoua mamahi homou loto. Te u ʻalu, lahi e nofoʻanga ʻa e Tamai. Talaange ʻe Tōmasi, te ke ʻalu kae fēfē ke ke maʻu e hala? Ko e lea ʻa Sīsū, ko au ko e hala, ko au ko e moʻoni, ko au ko e moʻui. Pehē atu ʻa Filipe, te mau ʻilo fēfē ʻo ʻalu ki he Tamai? Talaange ʻe Sīsū, sio kiate au, kuo fuoloa ʻetau feohi. Ko ʻene ʻasi mai ia ʻa e taloni ʻo e faiveesi. Ko ʻene sio kiate au, ʻoku sio ki he Tamai. ʻA ia ʻoku talu ʻia Mōsese ʻa e fokotuʻu ʻo e ʻaʻake, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua. ʻI he feilaulau, ʻi he pālutuʻanga, ʻi he potu toputapu mo e potu toputapu, ʻa ē naʻe ʻi ai ʻa e puha ʻo e fuakava, pe ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa. ʻA ia ko e ngaahi fakatātā naʻe sio ki ai ʻa e nofo. Hangē ko e holoaki ʻo e hoko mai ʻa Sīsū pea pekia, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ki he puha ʻo e fuakava, ko e hū mai he feilaulau, ko e hū mai ki he pālutuʻanga, ʻa e potu tapu mo e potu toputapu. ʻA ia ko e ʻōlita ʻo e ʻaloʻofaʻanga, pe ko e taloni ʻo e faiveesi, ʻe luluku ʻaki e toto, pea ke haʻu leva taulaʻeiki tā tuʻo taha pē ʻo fakatau folofola mo e ʻOtua. Lau ʻa Hepelū, kuo hiki ia ki he langi. Ko ia ʻoku sio kiate au, ʻoku sio ki he Tamai, pea ko ia ʻoku ʻalu ai kiate ia naʻa ne fekauʻi au. Ko e taloni ʻa e faiveesi. ʻOku hā? ʻOku kelesi ia. Pea ko ʻetau lotu, Tamai, te u ʻi he toʻomataʻu ʻo fakamoʻui. Tali. ʻIkai ke maʻu e fakamolemole ʻa e angahala, ʻikai ke maʻu e fakatonuhia, ʻikai ke maʻu e moʻui taʻengata. Kiʻi tatali. Koeʻuhi ke maʻu talaʻofa ʻa e Tamai ʻa ia naʻe talanoa ki ai. Ko au, ʻoku ou taʻe mālohi. Ko ʻeku lavelave ko eni kuo ʻosi muimui ʻa e mate ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau fakatatali ka ko e meʻa fai. Hū atu e taulaʻeiki ko Melekiseteki ʻi he taulaʻeiki taʻengata ki hono ʻAfio. Mo e toto. Ke aʻu Sāpate, uike kahaʻu, makulu. ʻA e matavai fā, ʻa Tuha, kākā lahi, ko e lelei lahi. Mālō ʻaupito e ngāue kuo finisi. Ko e meʻa ko e meʻa ʻa e Palesiteni, kau ngāue, talu ai e fonua Tonga ʻEiki. Mou toe liliu totonu. Ko e tatali. Ke tatali, ka ʻoua leva ke hoko mai. Ko e hā hoʻo lea, mo ia tatali. Ko ia, ʻe naʻinaʻi fai ʻe ʻEiki. ʻE mou tatali ʻi Selusalema. Ko e ʻuhinga te mou maʻu ʻa e ivi mo e mālohi. Talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku te mau lava ʻo ko e ʻOtua. Ko e tangata pē. ʻIa, haʻu ʻa e kolosi. ʻIa, ko e fakafuofua ʻi he 97. Kapau pehē. ʻIa, ʻi mānio ko e teu pehē, ko e langa tautolu. Ko e fakaʻosi ʻa e tau kolosi. Paki ko e mā, tānaki ʻa e laka ange ko e ia. Ko e tā mālō. Ko e tio ku. Mita ko. Sīsū, ʻoku ou tatali kia koe ʻEiki. ʻI he ʻamanaki lelei te ke ʻafio mai, 9090. Ko e meʻa fufua. Sīsū, ʻoku ou tatali kia koe ʻEiki. ʻI he ʻamanaki lelei te ke ʻafio mai. Sīsū, ʻoku ou tatali kia koe. hotau Tamai Taʻengata, fakafetaʻi ko e tumutumu hoʻo ʻofa. Taʻeʻaonga hotau laumālie, hoko mai he kolosi. Lami feilaulau, totongi hui maʻa māmani. Taʻu ni ko e fakatonu mei he kolosi, ko hono ngataʻanga ē kuo lava. Kuo lava e feilaulau, kuo foki hotau lau. Ko e taʻengata ʻo e ʻOtua. Lotu ka ha meʻa mau ongoʻi ko homau vaivai. Meʻa ko homau vaivai, ʻEiki, heʻikai tuku e vaka kae fai e kakau. Ko e fakaholo taʻetangata ʻa e ʻOtua. Ka ke fononga, ke Sāpate mau lave ai. ʻIo, ko e tauhi ʻofa taʻetangata ʻa e ʻOtua. ʻAlo mālie pē fāmili mo e fānau. ʻIo, fakafetaʻi siasi mo e fānau. Fakafetaʻi ʻofa holo ʻa e ʻOtua. ʻAlo mālie pē Sēpeti. ʻAlo mā, Tupou mo hona fale. ʻAlo pē Taulalo, mālō, fakatapuaku lelei pē. Kātoa ki he kali mo ha matāpule. ʻIo. ʻIo, ʻEiki, mālō e ʻofa. ʻIo, pule pē papa. ʻIo, nota. ʻIo, mālō ʻo pule pē ʻa e tapa. Hai mā si kau faifekau fakakonifēnisi, ke fakakonifēnisi. ʻEiki, ke tokoni pē ʻa langi, ke fakalotoa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. Mālō e ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, ʻo pule pē fatu ka māmai. ʻIo, mo si kau fānau koko e ngāue ʻa e ʻOtua. Tāpuaki ki ho huafa, mālō ʻo pule si kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻEiki, kae mālō e ʻofa lahi ʻo pule pē ʻa e fangufang ʻEta. ʻEiki, kae ʻumaʻā si kau akonaki mo e kau malanga, mālō, mālō Saioni. Kau sekoata, mālō mo kau ngāngā, tau mo mo te mui. ʻA e fua homau manava, ʻa e sola mo e pūlangi. Taʻengata homau laumālie. ʻA e ʻofa ʻa e ʻAfio, kae ʻumaʻā fakaʻosiʻosi e ngāue ʻa e siasi, mālō e tokoni ʻa e ʻOtua. ʻA e Taulalo ʻa ho ʻAfio. ʻA e malanga ē kuo mau fanongo ki ai. ʻA e ke ua e malanga fakafetaʻi ʻa e foaki ʻa e ʻEiki. Fai mo ʻino ai moʻui homau laumālie. ʻEiki, fakamolemole ʻa ho ʻAfio. ʻA e ke ua no fo hiva ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻakapata mai ē fakakakato mai ke mau e ngāue vaivai. Tau kole ngaahi meʻa ni hano ko e pea tō ngā pea ia kala tau kapu ko e fakalaloha, ko e homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea hui, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fai manava ʻofa ʻa e ʻOtua mau ʻEiki, ho kāinga mautolu hono kotoa pē, ʻa e ʻumaʻā e fatongia ʻoku toe hoko atu pea ʻoua naʻa hili. Fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻI tāmateʻi atu pē eni ka toki hoko atu e pō hiva.